Слава Богу, братья и сестры. Божою милостю ми дочекалися ранку, прожили цю ніч. Зараз у нас тривога по всій Україні. Молимося, щоб Господь сохранив і помилував. Будемо читати утренні молитви ранішні, дякувати Богові за ніч і просити благословення на цей предстоящий день. Сьогодні день пам'яті святого апостола Андрія Первозваного. Добренько, читаємо молитви, молимося, щоб Господь зберіг і помилував. Господи, благослови. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Боже, милостив буди мне грешному. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере и всех святых помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Воставши от сна, припадаем Ти, Блаженный, людскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. От одра и сна воздел мя еси, Господи. Ум мой просвети и сердце и устне мои отверзи, во еже пети Тя, Святая Троице. Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Внезапно Судия приидет, и коегождо деяния обнажатся, но страхом зовем в полунощи: Свят, свят, свят еси, Боже. Богородицею помилуй нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. От сна востав, благодарю Тя, Святая Троице, яко многия ради Твоея благости и долготерпения не прогневался еси на мя, лениваго и грешнаго, ниже погубил мя еси со беззаконьми моими, но человеколюбствовал еси обычно, и в нечаянии лежащаго воздвигл мя еси, во еже утреневати и славословити державу Твою. И ныне просвети мои очи мысленныя, отверзи моя уста поучатися слове всем Твоем, и разумети заповеди Твоя, и творити волю Твою, и пети Тя во исповедании сердечнем, и воспевати всесвятое имя Твое. Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Христу, Цареви нашему Богу. Приидите, поклонимся и припадем Самому Христу, Цареви и Богу нашему. Помилуй мя, Боже, по велицей милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое, наипаче омый мя от беззакония моего, от греха моего очисти мя. Яко беззаконие мое аз знаю, и грех мой предо мною есть выну. Тебе единому согреших и лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесех твоих и победиши, внегда судити ти. Се бо в беззакониих зачат есмь, и во гресех роди мя мати моя. Се бо истину возлюбил еси, безвестная и тайная премудрости Твоея явил ми еси. Окропиши мя иссопом, и очищуся, омыеши мя, и паче снега убелюся. Слуху моему даси радость и веселие, возрадуются кости смиренныя. Отврати лице Твое от грех моих, и вся беззакония моя очисти. Сердце чисто созижди во мне, Боже, и дух прав обнови во утробе моей. Не отвержи мя от лица Твоего, и Духа Твоего Святаго не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасения Твоего, и Духом Владычним утверди мя. Научу беззаконныя путем Твоим, и нечестивии к Тебе обратятся. Избави мя от кровей, Боже, Боже спасения моего, возрадуется язык мой правде Твоей. Господи, устне мои отверзеши, и уста моя возвестят хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенно и смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоим Сиона, и да созиждутся стены Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношения и всесожегаемая, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Верую во единаго Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единаго Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единороднаго, Иже от Отца рожденнаго прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единосущна Отцу, Имже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшаго с небес и воплотившагося от Духа Свята и Марии Девы вочеловечшася, распятаго же за ны при Понтийстем Пилате, и страдавша, и погребенна, и воскресшаго в третий день по Писаниям, и восшедшаго на небеса, и седящаго одесную Отца, и паки грядущаго со славою судити живым и мертвым, Егоже Царствию не будет конца, и в Духа Святаго, Господа Животворящаго, Иже от Отца исходящаго, Иже со Отцем и Сыном спокланяема и славима, глаголавшаго пророки, во едину святую, соборную и апостольскую Церковь. Исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущаго века. Аминь. Боже, очисти мя грешнаго, яко николиже сотворих благое пред Тобою, но избави мя от лукаваго, и да будет во мне воля Твоя, да неосужденно отверзу уста мои недостойны и восхвалю имя Твое святое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. От сна востав, полунощную песнь приношу Ти, Спасе, и припадая вопию Ти: не даждь ми уснути во греховней смерти, но щедри ми размныйся волею, и лежащаго мя в лености ускори востави, и спаси мя в предстоянии и молитве и по сне нощнем, возсияй ми день безгрешен, Христе Боже, и спаси мя. К Тебе, Владыко Человеколюбче, от сна востав, прибегаю, на дела Твоя подвизаюся милосердием Твоим и молюся Тебе. Помози мне на всякое время, во всякой вещи, избави мя от всякия мирския злыя вещи и дьявольскаго поспешения, и спаси мя и введи в Царство Твое вечное. Ты бо еси мой Сотворитель и всякому благу Промысленник и Податель, о Тебе же все упование мое, Тебе славу возсылаю, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Браття і сестри, можу на тіктоці вибити, бо пише, що трансляція получила статус опасной. Необходимо завершить эфир. Так що на тіктоці, щоб знали, якщо виб'є, то це вони самі виключать. Господи, Иже многия Твоея благости и великими щедротами Твоими дал еси мне, рабу Твоему, мимошедше время нощи сея без напасти прейти, от всякаго зла противна. Ты Сам, Владыко всяческих Творче, сподоби мя истинным Твоим светом и просвещенным сердцем творити волю Твою, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, Вседержителю, Боже силы всякия плоти, вышних живый, на смиренныя презираяй, сердца же и утробы испытуяй, сокровенная человеков яве предведай, Безначальный, Присносущный Свете, у Негоже несть пременения или приложения осенения, Сам, Безсмертный Царю, приими моления наша, яже в настоящее время на множество щедрот Твоих дерзающе, от скверны к Тебе усцен творим, и остави нам прегрешения наша, яже делом и словом и мыслию, ведением или неведением согрешенная нами, и очисти ны от всякия скверны плоти и духа, и даруй нам бодренным сердцем и трезвенною мыслию всю настоящая жития нощь прейти, ожидающим пришествия светлаго и явленнаго дне, Единородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Оньже со славою Судия всех приидет, комуждо отдати по делом Его, да не падшии и обленившиися, но бодрствующии и воздвижении в делание обрящемся готове в радости божественный чертог славы Его совнидем, идеже празднующии глас непрестанный, неизреченная сладость зрящих Твоего лица доброту неизреченную. Ты бо еси истинный свет, просвещаяй и освящаяй всяческая, и Тя поет вся тварь во веки веков. Аминь. Тя благословим, Вышний Боже и Господи, милости творящего присно с нами, великая же и неисследованная, славная же и ужасная, иже несть числа, подавшего нам сон во упокоение, немощи нашея и ослабление трудом многотрудныя плоти. Благодарим Тя, яко не погубил еси нас со беззаконьми нашими, но человеколюбствовал еси обычно, в нечаянии лежащия не воздвигл еси, во еже славословити державу Твою. Темже молим безмерную Твою благость, просвети наша мысли и очеса, и ум наш от тяжкого сна лености восстави, отверзи наша уста и исполни я Твоего хваления, яко да возможем непоколеблемо пети же и исповедаться Тебе во всех и от всех, славимому Богу, безначальному Отцу, со Единородным Твоим Сыном и всесвятым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воспеваю благодать Твою, Владычице, молю Тя, ум мой о благодати ступати правым настави, путем Христовых заповедей бдети, к песни укрепи, уныния сон отгоняющи, связана пленницами грехопадений мольбами Твоими разреши, Бо невесту в нощи мя и во дни сохраняй, борющих враг избавляющи мя, Жизнодателя Бога рождшая, умерщвленная мя страстьми оживи, яже и светне вечерне рождшая, душу мою ослепшую просвети, о дивная владычня палато, дом Духа Божественна мене сотвори, Врача рождшая, врачуй души моей многолетныя страсти, волнующеся житейскою бурею, ко стези мя покаяния направи, избави мя огня вечнующаго червя, яже злаго и тартара, да мя не явиши би сом радование, иже многим грехом повинника, нова сотвори мя обетшавшаго, нечувственными пренепорочная согрешени, страна муки всякия покажи мя, и всех, Владыко, умоли, небесное ми улучити веселие со всеми святыми сподоби. Пресвятая Дево, услыши глас непотребного раба Твоего, струю давай ми слезам, Пречистая, души моея скверну очищающи, стенания от сердца приношу Ти непрестанно, усердствуй, Владычице, молебную службу мою приими и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангелам, взысканием мя превыше слития сотвори, светоносная сини небесныя духовную благодать во мне направи, руце воздей и снег похвалению, оскверненный скверною вси непорочная, душетленных мя пакостей избави, Христа прилежно умоляющи, Емуже честь и поклонение подобает, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Многомилостиве и всемилостиве Боже мой, Господи Иисусе Христе, многия ради любвеще воплотился еси, яко да спасеши всех и паки спаси, спаси мя по благодати, молю Тя. Аще бо от дел спасеши мя, несть сей благодати дар, но долг паче, ей в многих щедротах неизреченных милости, веруя бо в мя, рекл еси о Христе мой: жив будет и не узрит смерти вовеки. Аще убо вера, яже в Тя спасает отчаянныя, се верою спаси мя, яко Бог мой еси Ты и Создатель. Вера же вместо дел да вменится мне, Боже мой, не взыщеши дел отнюдь оправдающих мя, но та вера моя да довлеет вместо всех, та да отвещает, та да оправдит мя, та да покажет мя причастника славы Твоея вечныя. Да не убо похитит мя сатана и похвалится слове, еже отторгнути мя от Твоея руки и ограды, но или хощу, спаси мя, или не хощу, Христе Спасе мой, предвари: скоро, скоро погибох. Ты бо еси Бог мой от чрева матери моея, сподоби мя, Господи, ныне возлюбити Тя, якоже возлюбих иногда тот самый грех, и паки поработати Тебе без лености тошно, якоже поработах прежде сатане льстивому. Наипаче же поработаю Тебе, Господу и Богу моему Иисусу Христу, во вся дни живота моего, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Ангеле, предстояй окаянной моей души и страстной моей жизни, не остави мене грешнаго, ниже отступи от мене за невоздержание мое, не даждь места лукавому демону обладати мною насильством смертнаго сего телесе, укрепи бедствующую худую мою руку и настави мя на путь спасения, Ей, святый ангеле Божий, хранителю, покровителю окаянныя моя души и тела, вся мне прости, еликими тя оскорбих во все дни живота моего, и аще что согреших в прешедшую нощь сию, покрый мя в настоящий день и сохрани мя от всякого искушения противного, да ни в коем гресе прогневаю Бога, и молися за мя ко Господу, да утвердит мя в страсе Своем и достойно покажет ми раба Своея благости. Аминь. Пресвятая Владычице моя Богородице, святыми Твоими и всеми мольбами отжени от мене смиренного и окаянного раба Твоего уныние, забвение, неразумие, нерадение и вся скверная, лукавая и хульная помышления от окаянного моего сердца и от помраченного ума моего, и погаси пламень страстей моих, яко ниище есмь окаянен, и избави мя от многих и лютых воспоминаний и предприятий, и от всех действ злых свободи мя, яко благословенна еси от всех родов, и славится пречестное имя Твое во веки веков. Аминь. Молите Бога о нас, вси святии угодники Божии, яко мы усердно к вам прибегаем, скорым помощникам и молитвенникам о душах наших. Богородице Дево, радуйся, благодатная Марио, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое, победы православным христианам на сопротивныя даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, и помилуй отца моего духовного, родителей моих, сродников, начальников, наставников, благодетелей. Воинов на поле брани и всех православных христиан. Упокой, Господи, души усопших раб Твоих, родителей моих, сродников, благодетелей, воинов на поле брани убиенных и всех православных христиан, и прости им вся согрешения, вольная и невольная, и даруй им Царствие Небесное. Псалом 90. Живый в помощи Вышняго, в крове Бога Небесного водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, и уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчия, от словеси мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеешися, оружием обыдет тя истина Его, не убоишися от страха нощнаго, от стрелы, летящея во дни, от вещи, во тьме приходящея, от стрящея беса полуденнаго. Падет от страны твея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, и воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое, не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему, яко ангелам Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих, на руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою, на аспида, василиска наступиши, попереши льва и змея. Яко на Мя упова, и избавлю и, покрыю и, яко позна имя Мое, воззовет ко Мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его и прославлю его, долготою дней исполню его и явлю ему спасение Мое. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную, Пренепорочную, Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго Животворящаго Креста, Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, святаго равноапостольнаго великаго князя Владимира, великия княгини Ольги, святаго великомученика победоносца Георгия, святаго великомученика и целителя Пантелеимона, священномученика Киприана, мученицы Иустинии, преподобных и богоносных отец наших Мефодия, Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, Сергия, Никона Радонежских, Серафима Саровского, Паисия Афонского, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, святого апостола Андрея Первозванного, святителя Фрументия, архиепископа Индийского, Эфиопского, священномученика Иоанна Пресвитера, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас, грешных. Аминь. Спаси, Господи, братія и сестры, за молитву. Попросили мы Бога благословения на предстоящий день. Матері Божої покрову, захисту і ангела-хранителя, щоб перебував з нами. Сьогодні у нас день пам'яті святого апостола Андрія Первозваного, апостола, який перший пішов за Ісусом Христом, став Його учнем. Він був у нас на Київських горах, він поставив хрест і сказав, що на цих горах засіяє благодать Божа і буде побудовано багато церквів. І дійсно ми знаємо, що так і сталося. Так що просимо святого апостола Андрія Первозваного, щоб він молився за нас, молився за нашу землю, за наш народ, щоб Господь помилував нас грішних і спас. Всім мирного неба, всім здоров'я і Божої допомоги на предстоящий день. Спаси Господи всіх. В 10-й годині, буде Богу угодно, якщо все буде добре, побачимо. Будемо вести трансляцію з Успенського собору Почаївської лаври Божественної літургії. Спаси Господи всіх. З вами був чтець Анатолій, Почаїв. Божої допомоги на предстоящий день.